Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve chaw ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a dehꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pon kanˉ te tuˬ nawˬ nyi htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ nyi heˆ a loꞈ aꞈ te tuˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hpanˍ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le yawˇ ve awˬ pon kanˉ te tuˬ nawˬ yawˇ te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve meh. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ nawˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ te ve laˇ, nyiˇ pawˆ-ehˍ, shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ-ehˍ ca k'ai ve, chi ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ k'oˆ ma. Maˇ heˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve meh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e ceh, nawˬ ve a loꞈ aꞈ te ve chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ sheˍ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ nyi te tuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve a loꞈ aꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve a loꞈ ceh hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loꞈ aꞈ te biˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve meh. Nawˬ nyi a loꞈ htaꞈ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ te taˉ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve meh. Yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ tcuh leh piˇ laˇ ve hk'a suh g'aꞈ te chehˇ ve, 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw loꞈ-e-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ nyi shehˆ pawehˇ ca te ve awˇ pawehˇ te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ awˬ to g'a maˇ shiˍ. Yawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ laˇ ve htaˇ leh awˬ hk'e te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ g'a g'a te tcuhˉ taˍ ve, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ laˬ ceh ceh, chi teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ ve yoˬ meh. Yawˇ laˬ htaˇ yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ chiˇ taˆ-e tuˬ yoˬ. Yaˇ gaˬ k'o yawˇ geh teˇ geh g'a taˆ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te g'a a shu yawˇ te gaˇ ve ceh te chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e nawˬ nyi a loˍ aꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ laˇ maˍ laˇ yaw laˇ ve leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, te taˉ ve awˬ hk'e nawˬ hui teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyi shehˆ pawˆ awˇ pawˆ bon ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve chi teˇ hpaˍ caˇ laˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ coˇ kaˬ lo co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ ve kanˉ te ve hpehꞈ piˇ gaˇ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a g'a te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ tuˬ, Teˇ g'aˇ le le na g'a leh te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ nyi hui ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve mehˍ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e te chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ hpuiˇ tawˆ htaꞈ vawˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ ve, nawˬ k'ai leh ca maˍ ca te-a-oˬ k'o, nawˬ maˇ haꞈ shaˉ shehˉ. Ca te tehꞈ-a ve, ca hpehˇ-a ve, ca te ca maˍ hpehˇ-a ve, chi hk'e ceh hpehꞈ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ciˉ g'a maˇ keunˍ-o ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ nyi le le bon hkawˇ g'a maˍ g'a piˇ chehˇ ve, hk'aˬ lo gaˬ htawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ lehˬ maˇ mvuhˇmiˬ lo teˇ hpaˍ g'aꞈ maˍ taˉ ve choˬ kaˬ lo htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la htawˇ, teˇ nyi le le bon hkawˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ maˇ g'a nyuˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a paiˍ tuˬ, nawˬ nyi hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve, ca maˍ piˇ-a-oˬ k'o, teˇ hk'awꞈ nyi ve chi teˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ ca k'ai leh awˬ hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ tawˇ hkawˇ g'aꞈ maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ, maˇ k'awꞈ k'ai-oˬ, maˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve hk'aw hk'e te leh na g'a tuˬ le, hk'aw hk'e te leh peˍ pa g'a tuˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na teˇ nyi le le hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e le tcuhˉ taˍ leh, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ tiˉ te chehˇ ve g'a maˍ chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ nyi hui g'a gu te cawˇ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e ceh te jaw ve hk'aˬ hk'awꞈ chi hk'awꞈ oˇ htaˇ g'a te leh yaꞈ nyi co-e hk'a g'a, ha lehˬ bon hkawˇ te leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ peˍ pa maˇ g'a-o ve, awˬ lawn k'o nawˬ te baˬ ve hk'e ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ, awˬ pon kanˉ te ve hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le, co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Co ha hpawˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ yaw laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o lehˬ, maˇ shiˍ mehˍ. Chi htaꞈ yuˬ mehˍ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ kanˉ te-a ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hk'e le maˇ te ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ maˇ g'aꞈ teꞈ g'a leh maˇ g'aꞈ te g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hk'aw hk'e ceh ca te-a g'a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve maˇ ca yaw ceˇ, maˇ ca k'oˆ. Chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te taˉ ve nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui g'a hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ ve maˇ heˆ leh maˇ shiˍ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ g'aꞈ maˇ haꞈ yuˬ, venˇbaˆ g'aꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, chaw yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'aꞈ maˇ g'a, na g'aꞈ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ kaˇ ve k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'aw hk'e naˉ te aˉ g'aꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law k'o ma. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yawˬ g'aꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai ve co ha g'aꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve mehˉ k'ai ve co ha g'a chehˇ-aw laˇ? A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi leh kanˉ te-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ lehˬ hk'aˬ lo gaˬ htawˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Chi ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e ve chaw chi feu-e k'oˆ ve, chi feu feu g'aꞈ te g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu awˬ co-e awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh te ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te maˍ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, na yuˬ leh hk'a dehꞈ te ve hpehꞈ piˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve ha k'aˉ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o hk'a tawˍ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ ca k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ yaw laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve maˇ heˆ k'oˆ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve chi lehˬ, nawˬ nyi hui a loˍ aꞈ ciˉ g'aꞈ yuˬ keu maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a te ve teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'aꞈ cawˬ taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo g'aw-a nyi. G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ piˇ ve, Awˬ yanˇ neˇ la peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la hk'aˬ hk'e ve venˇ g'aꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve, yaw laˇ k'oˆ laˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ na yuˬ leh maˇ te ve lehˬ, a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ maˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e taˍ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ nyi hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon ceh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, bon yaˇ te ve k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, g'a caˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ biˇ sheˆ leh g'a tuˬ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon kanˉ te ve hpehꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ co-e Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ ve awˬ to hk'a tawˍ lehˆ maˍ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'o ma. Yaꞈ nyi nawˬ nyi hui awˬ hk'e maˇ yonˍ ve k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a tawˍ lehˆ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'a tawˍ lehˆ yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu peu laˇ ve chi Awˬ ha hpu htaꞈ g'aꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve hk'e ceh te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ leh k'oˆ laˇ maˍ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ te-a ve a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw coˇ kaˬ lo coˇ tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw awˬ meh cawˬ tuˬ ve awˬ pon kanˉ te ve hpehꞈ piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o nawˬ aꞈ maˇ shiˍ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˍ g'a pa ve, k'oˆ ve yaw ve caˇ ve dawˬ ve yaꞈ nyi, ca nyi-a k'o bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ g'a k'awꞈ leuˉ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ le. Tzuhˬ teˇ hpaˍ taˆ keu ve le hk'awꞈ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma la pawehˇ cawˬ g'a, beˇ yaˇ tzuhˬ teˇ hpaˍ yuˬ keu leh, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ te tuˬ ve kanˉ, neˇ haiˬ hpawˇ lo ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve k'oˆ ma chi ve htaꞈ, yaꞈ nyi bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ te-a leh shaw hpoˆ leh caˇ ve dawˬ ve maˇ peꞈ maˇ pa ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ heˆ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hk'oˆ lo ceh bon yaˇ ceh hpehꞈ chehˇ ve, hpaˍ shaˍ lehˬ bon yaˇ tiˉ tiˉ ve yoˬ. Bon yaˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve maˇ yawˆ maˇ yaꞈ ve hk'aw hk'e te leh, nawˬ te chehˇ ve teꞈ chiˉ awˬ bon g'a tuˬ le. G'uiˬsha hpawˇ k'o maˇ g'a-oˬ mehˍ. Shinˉ nyi mui nyi g'aꞈ maˇ ce maˇ ka mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve k'o ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hk'a dehꞈ ce ka k'oˆ ve, taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ-oˬ, maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ. Mawˇ vuiˬ caˇ hawˇ caˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve shinˉ nyi mui nyi g'aꞈ, chi hk'e ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o-e, hk'aw hk'e te leh g'a k'ai tuˬ g'a k'oꞈ-e tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ htaꞈ heuˆ jaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ htaˇ gaˬ k'o, chi hk'e ceh ceh maˇ heˆ k'oˆ la ve mehˍ. Chi ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ yaw laˇ leh k'oˆ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve, chi hk'e te maˇ g'a k'o nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ tehꞈ ve, yaꞈ nyi bon yaˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ, awˬ yanˇ g'aꞈ vaiˇ jaˇ ngeh jaˇ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ ve tuˬ ve awˬ g'aꞈ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ cawˇ ve, yaꞈ nyi ca yeˬ dawˬ yeˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ na ve hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ cawˇ ve k'oˆ ve, nawˬ nyi heˆ a loˍ aꞈ tiˉ taˇ k'ai taˇ te chehˇ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'e ceh hk'aw te maˍ laˇ k'o, hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ nyi cuˇ yiˍ g'aꞈ maˇ cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ awˬ hk'oˆ g'aꞈ G'uiˬsha geh ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ g'aꞈ g'a tuꞈ hkaꞈ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'aꞈ g'a tuꞈ hkaꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ piˇ teˇ g'aˇ le le. Nawˬ nyi heˆ Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Shu ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ yaw laˇ ve, Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve, maˇ cawˬ mehˍ. Bon lawˬ k'o laꞈ haˉ laꞈ haˉ yaw laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai tcuh gaˇ teˇ g'aˇ le le, teꞈ ve co ha a shaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve G'uiˬsha geh laˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shiˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. A menˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Shaˉ hkiˆ hkanˍ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ piˇ laˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo k'ai ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e taˉ peuˬ ve aˬ miˍ haˉ htaˇ, coˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te ve law le k'o k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ nyi hui g'a awˬ moˍ lo venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ, coˇ kaˬ lo liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve maˇ jaˇ ve, liꞈ hkawˇ g'a k'a chiˇ mvuh taˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, liꞈ hkawˇ k'a leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tiˉ hpehꞈ peuˬ leh, chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ k'a ve law. Nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ, hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve, k'a chiˇ mvuh ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ htaiꞈ maˇ chehˇ mehˍ. Heh geuꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e g'a te taˉ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ jaˇ ve awˬ co-e oˇ hk'e k'ai ve law. Choˬ kaˬ lo dawˇ nawˇ ve, nyi ma haˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ oˇ hk'e te hk'e k'ai laˇ ve k'o ma yaꞈ puiˉ. Aˬ miˍ haˉ teˇ pawˆ nawˬ nyi hui g'a, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a leh chiˇ mvuh htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ ve hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, choˬ kaˬ lo lehˬ, awˬ moˍ lo maˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a g'aꞈ nawˬ nyi hui g'aꞈ k'a g'a jaˇ ve, chaw paˉ awˬ gaˬ k'o maˇ nawˇ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na, awˬ nyi awˬ yaˇ gaˬ k'o choˬ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve nawˬ nyi hui htaꞈ maˍ laˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Chi hk'e ceh ceh pyawˬ ve sha ve, mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ taˉ ve, g'a mawˬ chehˇ ve teˇ haˉ le le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ peuˬ ve law. Nawˬ nyi hui g'aꞈ teˇ nyi k'o, coˇ kaˬ lo gaˬ ve lehˬ, uiˍ ve i ve maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a shuˉ hk'a shuˍ-ehˍ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ g'aꞈ awˬ g'euˆ ba te leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve maˇ cawˬ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ba te leh awˬ g'euˆ hk'aˬ htaˆ g'aꞈ awˬ g'euˆ ba kuiˬ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e co-e ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve, awˬ nyi awˬ yaˇ gaˬ k'o coˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh te ve hpehꞈ piˇ le. Leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, nawˬ nyi hui daꞈ kehˬ ve awˬ kuiˉ awˬ miˇ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve hk'e hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ g'a ngawˉ ve maˇ cawˬ ve, chaꞈ chiˆ ve hpawˇ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chaꞈ chiˆ ve maˇ cawˬ. Leh hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ ve chaw ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ca nyi-a k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh g'a leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw chi awˬ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ ve awˬ miˇ chiˉ g'aꞈ maˇ ngawˉ ngawˉ-e te leh, hpu ve kehˬ ve hk'a dehꞈ cawˬ htaˇ leh awˬ hk'e leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ cawˇ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'a loꞈ-e tuˬ ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh awˬ hk'e, Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve, Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ leh bon maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te htaˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi heˆ a loˍ aꞈ te leh a hk'aw hk'e te gaˇ leh te leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw nyi ma awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma tiˉ nyi ve law mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve chaw, chi hk'e hpehꞈ leh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, daꞈ kehˬ maˇ g'a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ga laˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o, Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o nawˬ nyi daꞈ kehˬ maˇ g'a. Nawˬ hk'aw hk'e naˉ shiˍ g'a shiˍ-oˬ, hk'aw hk'e naˉ te puiˉ g'a te puiˉ, cuˇ yiˍ hk'aw hk'e naˉ cawˬ g'a cawˬ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, daꞈ la kehˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha Awˬ ha hpu G'uiˬsha daꞈ la kehˬ la tuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi chi ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kanˉ te. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e ve teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caꞈ poˍ ciˇ toˇ leh mawˬ htawnˍ kanˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ toˇ chehˇ g'aꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ k'ai sheˆ k'ai g'a ve oˇ ve, kuiˬ k'ai mehˉ k'ai g'a ve, nawˬ hpu shiˍ k'ai yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ma. Chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ aˉ po k'o aꞈ chehˇ htaˇ ceh nawˬ g'a yehˇ-aˉ ve ceh yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ g'a loꞈ-e ve la ve, chi ve a yoˬ. Yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ceh ve suh kuiˬ lo maˇ k'ai peuˬ gaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ cawˬ ve mvuhˇ naˆ hoꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ loꞈ-e ve tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon kanˉ te cawˇ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu kanˉ te tcuh laˇ ve, Awˬ ha hpu daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve k'oˆ ve, nawˬ maˇ te gaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ yaw gaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ gaˇ-oˬ. Awˬ ha hpu chehˇ la ve teˇ yanˇ daꞈ kehˬ la ve mehˍ. Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, nawˬ nyi hk'aˇ nyi daꞈ la tuˬ te ve chi te maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Liꞈ hpu henˇ leh awˬ ve g'aꞈ daꞈ la tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ g'a mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o, Liꞈ hpu shiˍ leh bon maˍ puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e, leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ. Nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi ve mehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ maˇ g'a tehꞈ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yaꞈ nyi tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve, ca k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Ca baˇ guiˇ ve g'aꞈ maˇ cawˬ. Heˍ ve tawˇ hkawˇ g'aꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na yaw laˇ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le. Piˍ ve sha ve awˬ g'euˆ ba kuiˬ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Coˉ kaˬ lo g'a chehˇ piˇ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ, ngaˬ bon maˍ puiˉ jaˇ leh, ngaˬ cheuˬ jaˇ-oˬ leh dawˇ chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ leh Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh cheuˬ jaˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e ve maˇ heˆ law tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi nawˬ nyi heˆ te g'a chehˇ-aw laˇ. Nyi ma hpfuhˇ nyi ma kehˬ ve, haꞈ ve g'awˇ ve yaˇ cuˬ shi mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ g'a chehˇ-aw laˇ. Yawˇ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'aꞈ, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ ve, ca nyi a k'o miˬguiˬ hk'oˆ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ la biˇ la maˇ g'a mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw ceh chehˇ leh te ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ-oˬ. Mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpu ve kehˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh kanˉ te ve na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ haˉ htaˇ maˍ laˇ k'ai-a ve leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e ceh yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve, G'uiˬsha geh la ve awˬ bon awˬ shiˍ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.